Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakax fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Mä armax Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin pä anatawiki utjawayi. Independiente Petrolero tamax 1 gol 0 Nacional Potosí tamamp atipjayasiwayi. Tommy Tobar jupaw 69-n k'athar sapa gol uchantawayi. Ukat Royal Pari tamax 2 gol 1-ruw Blooming tamamp atipjayasiwayi. Nayrïr walax Royal Pari tamatakiw purinxa. Joel Amoroso jupaw 34-n k'athar penalat gol uchantanxa. Ukampirus Blooming tamatakix 2 golaw purinxa. Nayrïr wal Rafinha jupaw 65-n k'athar penalat uchantanxa. Ukat 77-n k'atharux Fernando Arismendi jupaw payïr gol uchantxanxa. Jichhürutakix aka yant'äwin kimsa anatäwinakaw utji. Palmaflor tamax Always Ready tamampiw Bicentenario de Villa Tunari anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukxarux Guabirá tamax Aurora tamampiw Gilberto Parada anatañ uyun 5 jayp'u chikatanir anataskani. Ukat The Strongest tamax Oriente Petrolero tamampiw Hernando Siles anatañ uyun 8 arumar anataskarakini. Masürux Europa tuqin pä sum uñt'at tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas Premier League yant'äwin Arsenal tamax 3 golaruw Southampton tamamp purapt'awayi. Arsenal tamatakix Gabriel Martinelli, Martin Odegaard ukat Bukayo Saka jupanakaw golanak uchantawayapxi. Southampton tamatakix Carlos Alcaraz, Theo Walcott ukat Duje Caleta-Car jupanakaw golanak uchantawayapxaraki. Ligue 1 yant'äwin Angers tamax 2 gol 1-ruw PSG tamamp atipjayasiwayi. Angers tamatakix Sadie Diop jupaw sapa gol uchantawayi. PSG tamatakix Kylian Mbappé jupaw paypach gol uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin sum uñt'at tamanakax anatapxarakiniwa. Niyas La Liga yant'äwin 3 jayp'urux Real Madrid tamax Celta de Vigo tamampiw Santiago Bernabéu anatañ uyun anataskani. Premier League yant'äwin 10 alwarux Liverpool tamax Nottingham Forest tamampiw Anfield anatañ uyun anataskani. FA Cup yant'äwin tukuy anatäwir puriñatakix Manchester City tamax Sheffield United tamampiw Wembley anatañ uyun 11 alwat 45-n k'athar anataskani. Bundesliga yant'äwin 90 alwat chikatanirux Mainz tamax Bayern Munich tamampiw MEWA Arena anatañ uyun anataskani. Ukat chika ur chikatanirux Borussia Dortmund tamax Eintracht Frankfurt tamampiw Signal Iduna Park anatañ uyun anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawita q'itaki.